Alors, nous sommes là au bout d'un premier parcours, voilà, je dis un premier parcours pour pouvoir mieux clore ma proposition de visite. C'est que j'ai évoqué jusqu'ici uniquement la littérature écrite en langue bretonne. Alors, on vient de Sainte-Nonne, hein, ça fait 5 siècles là qu'on vient de balayer, avec, vous voyez, des expressions extrêmement variées de l'amour. Mais il y a un autre grand pan que je n'ai pas du tout évoqué, c'est la littérature orale. Les contes, les chansons. Et évidemment, dans cette matière-là, il y a également beaucoup, beaucoup d'expressions d'amour. Et donc, pour terminer, simplement moins de 2 minutes, je vais vous faire écouter un chant qui est connu, qui a déjà été mis sur CD, chanté par une des sœurs Guadec, mais qui est issu de la collecte de Donatien Laurent, qui a donc toute sa collecte déposée ici, qui a sillonné la Basse-Bretagne hein, pendant de nombreuses années. Et vous allez voir, c'est assez intéressant, ce sont donc des bandes, des fois mal coupées, vous allez entendre qu'on entend le début de l'autre bande, de l'autre bande au début de celle-ci. Vous allez entendre aussi, pendant que la chanteuse chante, bien un camion qui passe, enfin voilà. Ça dure moins de 2 minutes et c'est Anta de Moalrcoz, Le Vieux Merle, qui est une chanson qui concerne l'amour. Deux amants souhaiteraient se marier, mais le père de la jeune fille n'est pas d'accord. Alors les amants discutent de tout cela, finissent même par souhaiter la mort du père pour pouvoir se marier, mais le père, le vieux Merle, est là derrière les buissons et a tout entendu. Voilà. Ami de Wulen Gantin, Daki Wan Dimi. Ouah, c'est à Souleipa, ouah, des cours amis. Ouah, c'est à Souleipa, ouah, des cours amis. Mais d'apostar mal à cause ne dormez tôt ici. Mais même du déverseau, ne va tout nos repos.